Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena silessuretta almarhum Abdul Rasyid, sekarang dari alam dunia Allah pindahkan ke alam barzakh. Rio paga alena silessuretta Abdul Rasyid. Bahkan alena silessuretta mangolo ko malaika, malaika. Mapa je nakko je terranna je kiburuku malaika. Mapa je nakko je kasi loanna je kiburuku malaika. Apa kata malaikat? Paci, keluargata okko Penrang. Keluargata okko Jalan Kandea, nalaki sara, napasipulung-pulungangngi tau, naillau doangengngi, narampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengirimkan cahaya ke alam kubur. Alhamdulillah. Jadi, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, syukur pagatu idi iya ko mateki nalamoki sara keluarga monri. Iya. Engkani ya sana. Gondrong. Jadi syukurki Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko mateki nalamokki sara keluarga monri, pada-pada alena silessuretta Abdul Rasyid, Masya Allah. Iya. Oleh karenanya, ri wattutta atuo Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ipakanjaki memenni ro sininna ampe-ampe decetta. Nasaba magi, sebentar lagi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, kenroko melo lao, yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Iya. Jadi aja na tellau ya matiangnge, Pak Ibu. Iya. Pak Ibu. Pak Ibu. Anak-anak mana mi iro? Tanya dulu. Ke mana je ibu-ibu? Pak Ibu. Apa lucu buki? Iya, kok mabbippaki. Iya, jadi aja na tellau ya matiangnge, intinya makkedai Puang Allah Ta'ala, idi iya tau tuewe, engka maneng nabatas pura nalengi Puang Allah Ta'ala. Walikulli ummatin ajalun, kata Allah. Setiap manusia engka nabatas nalengi Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum. Iya ko nadapini batas pura kupattantuangi naseng Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamunduru. Makkoni Pak Ibu. Alena silessuretta panasi e, pacie we, nadapini batasna ko Puang Allah Ta'ala. Bennengi weddingi tanai bainena almarhum makkeda, magiro, nigiro, engkani malakal maut melo mala nyawana bapakna, pasti makkeda bainena, "Weh, aja jolo je kasi." Iya, sappa-sappa mui jolo ko tu parewana masigi, macoa-coa, kamakkoro, kamakkoro, tai ko. Tai ko, tai makkoro. Tapi nayakia iyaro malakal maut, walikulli ummatin ajalun, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ya ko nadapini ajalanna sesuai yang dengan digariskan oleh Allah, de napangngadi malakal maut, langsung dieksekusi sesuai dengan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Oleh karenanya ketika kita berbicara kematian, Pak Ibu, ya, kematian itu bukan untuk ditakuti, ya, tapi untuk disiapkan. Iya. Jadi aja kita mitau mate. Pak Ibu. Oi. Pak Ibu. Mitau ki mate? Mitau ki? Oh, Pak. Oh, Pak. Mitau ki mate? Jadi kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu. Sila jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Nasaba makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena almarhum Parasi, Ustaz. Mapa tosseng makkeda makanja? Iya. Pertama saya kenal beliau, yang kedua eganna tau pole, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko engka tau mate tanranna tu makkeda tau makanja, iya ko maega tau polena. Iya ko tau mattaksiah, na makaega mo tau pole, berarti tau makanja iya tu. Iya. Buktinya, sahabatnya beliau banyak yang hadir. Pernah satu ketika Ali karramallahu wajhah ditanya oleh sahabatnya, "Ali, saya lihat engkau punya sahabat yang banyak. Kira-kira siaga ro jumlahna sahabatmu? Aga naseng Ali? Nanti saya bisa hitung ketika saya tertimpa musibah, kata Ali. Nasaba iyami natiaseng itu sahabat, iya ko tertimpaki musibah, nangka pole lao ko ridi. Itulah yang namanya sahabat. Masya Allah, sahabatnya paci e yonde, Masya Allah, eganna to pole, Pak Ibu. Tidak hanya sekedar ngonteng, tapi pada saat beliau meninggal dunia hadir untuk berbagi duka, ya, untuk meringankan duka daripada keluarga yang ditinggalkan istri dan anak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate. Ri wettunna melo nicabu nyawana silessuretta Abdul Rasyid, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, lalu kemudian dia istiqamah melaksanakan perintahku, kata Allah, ketika dia akan meninggal dunia, tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah mengutus satu malaikat untuk mendampingi malakal maut. Malaikat ini tugasnya untuk membisikkan di telinga kanannya almarhum Pak Rasyid. Apa kata Allah? Malaikat, bicikangngi akko accole ataunna atakku Rasyid akko jalan kandea. La takhafu. Pacci. Abdul Rasyid, aja na to mitau mate. Ya. Wala tahzanu. Rasyid, aja na namasse nyawata melo salaiwi wijatta. Aja na namasse nyawata melo salaiwi bolata. Aja na namasse nyawata melo salaiwi baineta. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Makkeda malaika'e di bisikan yang ketiga, "Weh Abdul Rasyid, Pacci, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Ri wettunna natangnga'ni Abdul Rasyid silessureng almarhum, natangnga'ni nikmat pammasena Puang Allah Ta'ala, surga pammasena Puang Allah Ta'ala, makkeda toni Puang Allah Ta'ala, okko malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku Abdul Rasyid malakal maut, supaya de napirasaiwi peddi'na amateang. Iya. Iya, ko tau makanja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ri wettunna melo mate, yappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga de napirasaiwi peddi'na amateang. Iya. Sakit itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, peddi itu amateang. Iya. Bapak. Bapak. Matinro gini. Oh. Iya tu amateangnge, Pak Ibu. Peddi, degaga pada-padanna peddi. Bahkan nalengngi gambaran Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa sakitnya mati itu akka 300 pi igajang di tempat yang sama, nappa pada peddi'na amateang. Akka 300 pi toddo, maaf, akka 300, akka 300 pi gajang, iya, di tempat yang sama, akka 300 pi, nappa pada peddi'na amateang. Belum lagi Nabi Idris alaihissalam. Makkedai Nabi Idris, peddi'na amateangnge pada iya tu bembe'e ilope dalam keadaan hidup-hidup, akka 1000 pi tu, nappa pada peddi'na amateang. Masya Allah. Jadi peddi itu amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, ri wettu melota mate ko makanjaki, nappitangngi surga pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga de naipirasaiwi peddi'na amateang. Tabe, walekki pakkabarakanna supaya magampangi tapaham. Kenal Nabi Yusuf? Hei, kenal Nabi Yusuf? Kenal di mana? Nabi Yusuf alaihissalam adalah nabi yang tergagah. Engka seddi wettu iyaro Nabi Yusuf, tabe, tame okko, yobbi okko istanana rajae. Tiba-tiba ita okko Suleha, tertarik Suleha lokko ri alena. Sampai-sampai ero Suleha meloi naewa makkuaro Nabi Yusuf. Makkeda Nabi Yusuf, "Eh, Suleha, saya takut kepada Allah." Iya, akhirnya karena mengecewakan istri raja, itarungkui kasi Nabi Yusuf nasaba ipitnai okko Suleha. Singkat riwayat, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ri wettunna naitarungku Suleha, tersebarlah gosip di seluruh istana. Igosipi Suleha makkeda iyami kasi naitarungkui Nabi Yusuf, gara-gara Suleha mallapor sala okko lakkainna. Iya. Jadi tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Aja mona maladde yang kaga mala laporanna ibu e. Iya, mangkana na anu, kenapa kasiriki kaya na matane. Aja mo tatepperi jolo. Pada gamaki iye Nabi Yusuf kasi itarungkui gara-gara laporan salana ipitnai okko Suleha bainena raja. Akhirnya itarungkui Suleha, itarungkui Nabi Yusuf, tersebarlah gosip di seluruh istana, sininna bainena pejabatna raja gosip di Suleha. Iya. Di sini pelajaran yang kita ambil, makkada iya tu pale paggosi e, tania makkada makkokko mani nengka. Pada zaman Nabi Yusuf engka memang nayaseng paggosi. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oi. Ah, kata jama. Maggosip sih. Oh, Ibu. Ternyata itu paggosi e, tania makkada makkokko mani nengka, riolo mopa, Bunda. Iya, oh, Besti. Riolo mopa itu paggosi e nengka. Iya, iya naroi mana. Iya, yang mana natu mana tu. Apa yang sudah nyawa ini lah kan. Nangkalinga gosip ke Suleha makkada waha, mugosip ke Jepang ya. Prajurit. Maiko. Loko mallianga apel okko pasae. Siddi apel, siddi piso, siddi apel, siddi piso. Gigi, nappa mobbi maneng ero jumlana paggosi ero. Bara naussengi makkada pekkogi ero gagana ero Nabi Yusuf ro. Sementara naira-ira iro apelle, makkadai Suleha, "Para muirani apelmu." Nairani apel, nayobbi Nabi Yusuf massu. "Yusuf, assuko!" Lalo Nabi Yusuf ko yolona iya makkunrai sementara makkira-kira apel. Tania na apel nakira, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Limanna na naira, de mopa napirasai peddi'na nasaba magi. Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, poloni limanna ero makkunrai sementara makkira-kira apel, nasemmopi apel naira, padahal limanna napoloni limanna, de mopa napirasai. Secara hukum dunia, aja na napiso mira i limae, pentul lagi toddoi. Di, apa? Apa? Pentul lagi toddoi limae, tappoloni limanna, de mopa napirasai iye makkunraiwe, nasaba magi ada orang gagah yang berlalu di depan matanya, ada kenikmatan yang berlalu di depannya sehingga dia tidak merasakan sakitnya tangan yang diiris, yang dia potong itu. Begitulah orang yang meninggal dunia, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pakkabarakanna. Namu peddi ero amateangnge, tapi de naipirasai peddi'na, nasaba magi nappitangngi suruga pammasena Puang Allah Ta'ala ri wettunna melo icabu nyawata okko malaikat maut. Alhamdulillah. Iya ko tau makan? Oh, Ibu. Hoi. Oh, saliweng seddi orang. Iya ko tau makan, iya ko tau makanja. Tapi sebaliknya, makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate. Tau maega bombe na mate. Boleh kan, Rocky? Oh, ya, saliweng. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate. Maka ega newa sisara bali bolana, de to gaga koe. Oh, de to gaga. Ah, iya, Pak, anak-anak mana mi kasi. Ega kasi nusse. Ilalangnge. Niga engka bombe ni lalang ko tu. Akkami mani jarimu. De to gaga. De to gaga. Alhamdulillah. Nala de ceddi gaga mangaku. Makkedai Nabitta, tabe Bunda, mapparengerang mai. "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang senantiasa memutuskan tali silaturahminya. Jangankan masuk ke dalam surga, kata baginda Rasulullah, mencium saja baunya surga tidak akan bakalan, kata baginda Rasulullah. Iya ko mate ki besti, nangka mopa bombe musallai. Hei, hei, engkalingai? Mate gammaki nangka bombe tasalai. La, iye, nona punya milo dampeng. Iya. Engka gamma pura tewa sisala mundana, de poto siaddampe-dampengeng na to mate. Ada warning dari baginda Rasulullah, "La yadkhulul jannah," tidak akan masuk surga, "qati'ur rahim," mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Iya. Bahkan ri wattutta mate, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ri wattunna mate na itu tau maja sipae, gora nagorai keluargana, "Ya wailaha, aina tazhabu biha?" Ena, kenroka na melo mubawa. Palisuka na lo bolaku, aja lalo na mubawa, aja mubawa. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah sebelum dimasukkan ke dalam kuburnya. Tapi alena keluargata, silessuretta Pak Rasyid, bahkan ri wattunna mupa wujudna disemayamkan di rumahnya, apa kata beliau? "Qaddimuni, qaddimuni." Eh, anakku, eh, keluargaku, eh, sahabatku, pada-padaku konten kreator, pasigakina, pasigakina, pasigakina mubawa. Iya ko to makanja, Pak Ibu, naillau, iya ko keluargana, si sahabatna, we, pasigakina silessureng mubawa. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa naipanoi, yappitanni okko Puang Allah Ta'ala kenikmatan kuburnya. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkoniro kapang deh. Ya? Mage? Oh, cek demi. Iya, iya, tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi engka siddi wettu tudang-tudangi, cek, cek, cek. Oh, macet nih. Cek, cek. Kanja-kanja usah di signal. Oh, iya. Iya. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka siddi wettu tudang-tudang Nabi Ibrahim okko bolana. Kenal Nabi Ibrahim? Hah? Oh, Pak Ibrahim itu. Nabi Ibrahim. Ya, Bu, iya, Pak Ibrahim. Tudang-tudangi Nabi Ibrahim okko bolana, takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makkedai Nabi Ibrahim, "Tamako, Nak." Kallolo engka okko bolana. Makkedai Nabi Ibrahim, "Tamaki, Nak." Tudangi ro kalloloe, tanai ko Nabi Ibrahim, "Aga je tu parellu, Nak?" Nasa, "Anu je, ka je parelluku. Insya Allah baja melo ka kasi tudang botting tette asera." Makkedai Nabi Ibrahim, "Oh iya, Nak, baja pi, insya Allah lisunaka." Iya. Labani ro lapong kallolo, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De namaitta 10 menit kemudian engka sita makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Niga tu? Loi nabuka pintuna Nabi Ibrahim, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malakal maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut, alena Nabi Ibrahim. Bahkan seluruh nabi dan rasul Allah bisa berbicara, bersahabat dengan malakal maut. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu, sappo?" Iya. Iya mani ditambai, iya mani ditambai ro sappo ro. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu?" Makkedai Nabi Ibrahim, makkedai malakal maut, "Kareba makanja mua." Makkutani malakal maut, "Ibu." Iya, kan iji tu ko Ibrahim, biasa ketuang ketemu mobiki ibu atau ibu ra. Iya. "Ibu, niga onnang ero kallolo engka ko bolamu?" Makkedai Nabi Ibrahim, "Ah, engka tu kasi bali kampung e." Iya. "Melo kasi botting baja tette asera." Makkedai malakal maut, "Iyana je, naleppaka okko bolata Ibrahim." Magi, iyaro kalloloe de'na nadapi umuru'na, lettu baja tette asera nasa malakal maut. Iya. Matu ko tette aruwa wenni, musti cabut nyawana. Makkedai malakal maut, "Itai. Ibrahim, itai." Iya. Makkoronna malakal maut ro. Iya. Nah, kebetulan Nabi Ibrahim kidi. Ibrahim engkai. Tette aruwa matu ko wenni, musti cabut nyawana. Masya Allah. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaboro, partner," makkedai. "De' je kutakkaboro." Icawalana sila jaka. Makkedai Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaboro, partner," nasa de'. Tette aruwa matu ko wenni musti cabut nyawana ro kallolo. Makkedai Nabi Ibrahim, Jadi, naseng, "Ai, melo kalo ya Ibrahim, engka tu kasalenga Puang Allah Ta'ala." Labe'ni malakal maut, mappikkiri Nabi Ibrahim monri. Loka kasi pudangi jero makkunrai anu urane anana ero kasi makkada botting ko masiga. Supaya mupirasai mui botting parui, tapi ai. Sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajengi tette 8 wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi tette 12 wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi subuh, de'pi gaga beritana. Natajengi ele tette 8, de'pi gaga beritana. Tiba-tiba engka sita makketto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, pada je seddi ko sama-samanna ro malakal maut ro. Nabukka'na pintu, na makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko barna. Mualessiki berita hoax wenni." Nakkeda, "Aku melo ko cabu itu nyawana tette 8." Na de'pa jero namate. Tette 8 ni je ele, de'pa jero namate. Apa kata malakal maut? "Ibu, iya naleppasika okko bolamu e, silessureng. Nasaba ri wettunna melo kucabu nyawana ro kalloloe wenniewe, natahangngi limakku Puang Allah Ta'ala." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, saya tunda kematiannya pemuda itu 10 tahun, 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Ditunda kematiannya oleh Allah 70 tahun. Makkutana Nabi Ibrahim, "Aga memang napigau iyaro onna kalloloe?" Tapi Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tangkalingai, ya. Makkedai malakal maut, ternyata ri wettunna lisu pole okko bolamu wenni Ibrahim, leppangi okko Masjid Nikmatullah. Nikmatullah, ya? Nurul Walimatullah. Leppangi massidekka okkoro, Pak. Jalan ceritana mi. Iya. Desa na la lo kandea. Jalan ceritana mi ro anak muda e, ternyata leppangi massidekka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sehingga itulah yang menjadi asbab ditunda kematiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, oh Ibu, oh Ibu, melo ki ga itunda matiatta okko Puang Allah Ta'ala? Oi. Oi. Maga ki je, aga tapikkiriki? Opa. Ya. Melo ki ga itunda matiatta okko Puang Allah Ta'ala? Akkoro Ibu. Ini tuh, ini mati-mati. Opa. Melo ki ga itunda matiatta okko Puang Allah Ta'ala? Ternyata asbabnya, Pak, adalah sedekah. Iya. Massidekka mukki, insyaallah. Iya. Iya tona jako to mabbicara passidekka, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah, mawatang tu. Di, apa? Mawatang itu ko mabbicara ki sidekka, tapi Pak, kira-kira, makkutana ka, iya. Iya ko engka duita 70 sebbu, dua lampa, 50 sebbu siba 20 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge dui kega tapattama? Ya? 20 sebbu. Oke. Mancajiwi duita 80 sebbu tellu lampa, 50 sebbu, 20 sebbu, 10 sebbu. Lalo celengangnge ko lota kira-kira dui kega tapattama? 10 sebbu. Oke sih. Mancajiwi duita 85 sebbu, patang lampa. 50, 20, 10, 5 sebbu. Kira-kira dui kega tapattama ko lalo celengang? 5 sebbu, ya. Oke sih. Mancajiwi duita 87 sebbu. Lima lampa. 50, 20, 10, 5 sebbu, dua. Kira-kira lalo celengangnge ko elota dui kega tapattama? Idi, Ibu. Woi, aja dia nang sesungguh-sungguh tu. Dui kega tapattama, Pak? Ya ko to mabbicara passidekka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tuli sappa iyaro ko kantongnge, kega dui biccu. Assala lalo moi celengangnge ko elota, tuli billi-billi kantong. Kalamanganna ipalaba jolo ero celengangnge. Lalo pi monritta napaki giling. Nasaba isappa ibi biasa. Pak Ibu sidang jamaah. Toh, Pak Ibu. Iya ko to melo lo masigie, isappa iro dui bonyoe. Betul. Iya ko engka dui baru, yo bi appo. Appo, engka na dui matto. Cocok ni, Kak? Iya, tapi Pak. Ampai masessa kasi pui masih buka. Iya ko nabuka celengan natuli dui bonyo maneng. Namanya-manya pi ko nabuka melo ina rampu makoe sope. Ini kasi. Dui bonyo. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Justru iya napassidekata, yang membuat kita akan menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau bakolingi. Tau massidekkai lagi masessekale naseng Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sekke. Apa kata Allah? Wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Makkeda Puang Allah Ta'ala, hei, tau sekke, nanti engkau akan bermohon kepadaku, ya Allah, hidupkan saya, ya Allah, papatuoka kasi cinampamu, Puang. Makkedai malaikat, meloka maga? Fa asaddaq, meloka massidekka. Makkedai malaikat, de. Makkedai malaikat, ya, aja namulisu massidekka, mate nako. Iya. Magiro to mate, mompe pakkutanai. Magiro to matewe naillau lisu ipatuo cinampa okko Puang Allah Ta'ala, melo mi massidekka. Sebab pahala pertama yang Allah akan perlihatkan nanti setelah kita meninggal dunia adalah appalanna sidekka. Nappa naki gora-gora ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, ega pakajeppari appalanna di bonyoi, Puang, balisu." Penyesalan, tinggal penyesalan nanti di alam kubur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Nappa naki millau ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, palisuka kasi, Puang, meloka lisu balui ulawekku." Makkeda malaikat, "Eh, aja namulisu balui ulawemmu, purani nabalu lakkaimmu." Nale modal usaha. Modal, de napake botting du. Napake modal usaha. Tapi iyaro wassele'na modal usahae, nabbineang. Nappa naki melo lisu balu ulawatta. Nappa naki melo lisu balu waramparatta. We Puang, sikua ettana kasi Puang, we tuli tarima gaji ka okko FB Pro. De muna nangka ku massumbang-sumbang. Eh, jaka, jaka. Eh, paringerrakko, paringerrakko. Paringerrang egi ro. Konten kreator tai maringerrang ki silessureng. Iya, tuli tarima ko, tarima ko, tarima ko, na tuli lobang mako tu, ko tu matraktir kape, nappa de nangka mobi ustaz e. Ah, tuli alena mi manre-manre okkoro ulu juku, ulu juku, na de to nangka mutali-talipongi ki. Nakkada mokka, oh, upakannai nakko matu tumbo ko mata asia ka. Oh, jaka. Kanjaki paringerram. Jangan sampai mate ki matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappa ki melo lisu, millau ko Puang Allah Ta'ala patuo, eh, Puang. Lemuna nangka kasi ku massumbang-sumbang ko masigi e, Masjid Nurul Walimatul Wis. Silempu ka kasi masigi e, iya ko pura ka mattarima gaji ko di pro, de muna nangka usuro la baba makkare, loko jolo bawa ko tun ayo, ko tu 50 sebbu e. Eh, jaka, aringerrakko, Mbo. Aringerrakko. Silempu ki masigi e, silessureng. Suro la baba, suro la baba. Tapi mulle aga masih pelo iko baba kusuro ko. Lihat to je etika. Ya lihat. Ya lihat ko sapeda na. Se, de nangka napaja buruk banna sapedamu. Isa kada muanre kaje muagai. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi, tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, insya Allah, ternyata salah satu asbabnya ketika Allah ingin menunda kematian kita adalah bersedekah. Satu-satunya amalan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang mampu menunda kematian siddimi adalah sedekah. Ustaz, tidakkah kematian itu? Boleh kan Rocky? Oh, baru-baru kita. Iya, Pak Melo nakapaja, na nappa kita, berarti tangkalingamu ke seliweng. Oh iya. Baik. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. To melo mabbuno ustaz. Iya, setengah dari 10. Jadi melo mau pada suruh mulangi. Atau saliweng saki, pappaja ni kapang bosi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, to lisu si marengerang lokko ri amateangnge. Pada iya nolai alena tomatoatta Abdul Rasyid, siddi cabe parengerangi anakna, kenre anakna. Yo, saliweng tabe na silessureng. Deh. Engka tu dua natajanna tomatoatta. Iya, tabe, bukan cuma alena anata, tapi untuk kita semua ini. Ko lele ni loi pamasena tomatoatta, indo ambota, dua tu kasi natajeng tomatoatta. Terakhir nih, yang pertama yang dia tunggu adalah doa. Tania doi. Setiap doanya anak, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap doanya anaknya pacie di dunia, Allah langsung kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Jadi makanya tabe nai mapparengngerang. Aja ki nengka tallupaiwi tomatoatta pellau doangengngi. Nasaba magi, iya natajangi alena almarhum Parasi tomatoatta tu paddoangetta mina. Iya, yang sangat ditunggu orang tua ketika dia meninggal dunia adalah doa dari anak. Iya, apa tu silessuretta, Pak Ibu, ai. 1-2 bulan itu naengngerang mopi, tapi ai. Tapi melo ka makkutana. Kira-kira setiap saat ga taellau doangang silessuretta ero mate? Hei. Iya lagi pasilessurekku ero mate biasa. Naparengngerangi pasi ka adikku kasi kade. Biasa mo kamu ellau doang tu kasi almarhum. Oh iya, nappa si, oh. Oh, dong pun kasi dosa, kasi dengko kasi. Yang namanya saudara, Pak Ibu, aja tatajeng nellau doang sampai mati. Jangan. Iya, Pak Ibu. Pak Ibu. Lakkaitta melo tatajeng mellau doang sampai mati. Aja tatajeng lakkaitta mellau doang sampai mati. Jangan. Iya. Apalagi ko malolo mopi. Deh, engka na lakkaitta. Iya. Malolo ki na mate ki, Bu. 1-2 bulan terri mopi ko kamar. Kasi dosana, kasi paedaku, kasi. 5 bulan kemudian wa dijaji macan. 1 tahun kemudian wa dijaji bot. Melo ka makkutana besti, kira-kira ko pura botting nellau doang mopi atau de? De'na. Yang akan mendoakan kita adalah anakta. Makanya tadi di anakta, Bunda, tadi di anakta, tapassikola agama anakta. Tapi sudah, tapassikola agama anakta, nasaba iya mi anakta wedding millau doang. Mate pi wijai, nappa paja millau doang, tanai jolo tuli tellau doang mopa tomatoatta. 63 tahun ni natajeng ni to pasangkingnge pole. Iya deh. Orang tua de nangka napettu ingerang, ya ko puraki massempajang, musti orang tua dulu yang duluan, Pak Ibu. Makanya tadi di anakta, Ustaz, ejor kasi nureta, Ustaz, ya ko kusuro kasi mangaji, wih, lo mi kasi ko suwe. Accule-cule, Ustaz, ya. Lo mi dio-dio. Engka ganana makkoro. De to ga ko jalan kande makkoro. Iya. Oi. Iya. Oi. Dengan apa namanya? Omega. Ustaz, engka jero kasi pappatarangati kasi wedding ngalangi nanae tabe, Bunda. Iya ne tabawa rewa, deh. Tabe, setiap ele anakta togiga, appota togiga, setiap ele anakta, Bunda, takatenni ulunna. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Setiap ele takatenni ulunna anakta, ulunna anakta, ulunna anakta, ulunna. Oh, Ibu. Ulunna anakta takatennimi setiap ele. Ulunna bapakna. Toher iya. Tania ulunna bapakna. Ulunna anakta, Ibu, takatennimi setiap ele. Iya. Bacakangi dua surah. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu, apapun yang dihajatkan anak itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilembutkan hatinya oleh Allah. Yang pertama surah Al-Qadar. Tapala mau ke surah Al-Qadar? Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Tapala mau ke pangero? Ya, ya mau pada-pada mau isi lampe-lampe mau itu. Al-Qadar sibawa inna anzalnahu. Yang kedua, baca ki surah Al-Kautsar. Tapala mau surah Al-Kautsar? Tapala mau inna a'taina. Nah, pada-pada mau itu silampe-lampe mau. Jadi, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal. Takatenni ulunna anakta. Tayo, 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 dia. Takatenni ulunna anakta. Apa cara? Bismillah. Inna a'tainakal kautsar. Taburrungi, taburrungi. Bude, taburrungi. Taburrungi. Ya ko purani tabaca, taburrungi. Taseppungi masukna ta. Ya, kaseppung. Masih lagi pangaji. Kemudian, ye, surah Al-Kautsar, ye, apa rahasianya? Ye, tahu, Bunda. Rahasia ya aja tapopo ya. Ayo, kutumi bola ilalang bola kupoi. Iya tu surah Al-Kautsar, Bunda. Iya, ko pabbiccengengi lakkaitta. Ibu. Iya, ko pabbiccengengi bapakna. Bapang emosiang, bacakangi surah Al-Kautsar. Hah? Oke. Ode, ode, tetap. Nasaddingi bapakna. Jadi, Bapak Ibu, Bapak Ibu, ita ya Bunda. Biasa mau kapan tamalkan ya, ko sementara ki melo ki mannasu, tabissai ni barra e. Iya, tabacakangi surah Al-Kautsar. Iya. Bismillah. Ini. Aja tagaru lo abeu. Aja tagaru makkoi. Tagaru lo atau. Ya. Kemudian aja, iya, satu, aja tajammu-jammu, makkoi. Aja. Jadi, iya, ko mannasuki. Aja, aja. Pokoknya dengan lemah lembut. Nah, tabaca mi. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka. Insya Allah, paja pabbiccekang bapakna. Deh. Akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalkan ki itu. Setiap iyalengi wae rinu, Bunda, ya, sudah. Iya ko parellui, iccuiwi. Iya ko tuli tabacangi, tabacangi tuli micai mopi, miccui siseng. Aja, aja madosa ki Bunda, dek. Insya Allah. Barang siapa yang membacakan surah Al-Kautsar, okko togi ga makanannya atau di minumannya, siapa yang memakan makanan itu, siapa yang meminum minuman itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deh. Jadi, makkoniro. Makasih. Ya. Jadi ini yang pertama, dek. Ya. Yang pertama adalah berdoa. Tabe he anakna almarhum Abdul Rasyid, tabe, paci, ilo doangengi tomatoatta. Dek. Iya, ilo doangengi tomatoatta. Iya. Aja na pada kiro anggota ya kosong guminasa. Iya. Haji Kamaruddin mate benena. Weh, nappa siminggu mate na botting. Tallewa ya. Ilao yo ko ibu-ibu e. Idemoi. Assalamualaikum. Aji. Lemmuna nyawamu, nappa siminggu matena Aji Makkunrai loro ko botting, makkeda Aji Kamaruddin mage na tena todimu. Makkeda iro majelis anu makkunrai. Oi Aji, tania mapparo. Lo mapparingerangi ki kupudammi makkeda we. Nappa kasi siminggu kati matena tu Aji Makkunrai lo naki bottingi. Iya. Makkeda o melo mapparingerangi, mu aja ne mapparingerangi. Angkare bali bolai Haji Ibrahim. Makkeda makatosi Haji Ibrahim. Iya Haji Ibrahim to mopi bainena botting. Iya apa nasengngi mateni baineku. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caritanna Haji Kamaruddin kosong guminasa. Iya, tapi aja taciori lo, Pak. Bapak. Bapak. Tabe, takkalamui ko ngarangi. Sekarang itu hati-hati kita para suami. Iya, berlaku kitab undang-undang hukum pidana tanggal 2 Januari 2026. Agero, suami yang nikah siri dan berpoligami bisa dipidana, ancamannya 6 tahun. Opa. Weh, 6 tahun ancamannya, Pak. Oh, iya, Kak. Iya. Kapan suami sekarang nikah siri lalu dilaporkan sama istrinya? Tabe, langsung na proses itu Papol. Karo Papol, nangkalinga mo ka Papol jaro? Oh, no. Oh, tinro. Iya. Sudah berlaku undang-undangnya, Bunda. Jadi, oh, Ibu, iya ko lettuki bolata, nataitai bapakna salakedo, gorebani. Eh, Pak, 6 tahun. Hati-hati ko, anak tau tu. Iya, naro podangi, mengerti ni tu, iya. Iya, ko nangkalinga wenni. Udah bawani, he, he, he. Pada itu ko salah-salah kedo koro. Anak tau. Melo ko manre gratis. Di, Bu, di. Iya. Oh, Pak. Tidak dilarang nikah siri, tidak dilarang berpoligami. Tapi harus persetujuan istri di atas kertas putih. Oh, Ibu. Kira-kira melo moki ko mattanda tangan ko melo i botting, Pak? Eh? Jadi. Oh, Pak, tangkalinga moi ro? Natanda tangani mi tapi racung nasibawa. Iya. Oh, Bapak. Jadi hati-hati ki, Pak, deh. Hati-hati ki sekarang. Tidak dilarang berpoligami, tidak dilarang nikah siri, tapi harus ada persetujuan dari istri sah. Iya. Akkoro. De na pada makkeda elo-elo tabani, Pak. Itarungku ki, Pak. Weh, Pak. Weh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Itarungku ki. Iya lagi, Pak, pura kurencana, de na kurencana makku. Mitauna. De. Kenapa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Iya, pura motoro kurencana-rencana tapi hai. Begitu berlaku undang-undang akan hai. Pada wita ko mahotel gratis saki ikut. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya, jadi intinya tabe Bunda de, tabe Pak de, sebelum engka malakal maut lo malai taro-tarona, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Deh, alena silessuretta Abdul Rasyid Paci, oh, matennang ni ko alam barzahnya, Pak Ibu. Iya, matennang ni. Ya, apa ini dia penerusing? Makkeda engka moga matu mattasiakki. Engka moga tau tuntu, engka moga tau lemma, kita itu bokka mama mi manreki. Itu, itu. Ya, polena parasi, Paci, wih, Masya Allah. Makanya, tugas ta idi tau tuae, illau doangengi, yang kedua, tassidekkangi, Pak, dulu sidang jamaah di belakang. Anakna almarhum tabe nai, tangkalingai, ta illau doangengi na tomatoatta, tassidekkangi. Setiap melo ki lo masigi ena, bawaki dui aja na 2000, pagenne 5000. Iya. Iya. Iyaro dui 2000 tabawa lo masigi, Pak, ai pappisauni. Iya. Tapagenne 5000. Di. Pagenne 5000. Aja ki nangka tassekkekang kasi tomatoatta aja. Cukup ni ri wattunna, wattu tabiccu de nangka nassekkekang tomatoatta, betul? Iya. Jadi mate ni lele ni ri pammasena tomatoatta, maka tugas kita adalah mendoakan dan mensedekahkan untuk beliau. Saya kira inilah yang saya sampaikan, insya Allah. Mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, illau doang alena silessuretta almarhum Abdul Rasyid. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم عبد الرشيد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadeppengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Abdul Rasyid, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu e makkutoparo maraja, e Puang. E Puang, engka tu kasi bainena nasalai almarhum, ya Allah. Liwettu kasi batena mappoji bainena. Liwettu napojinna lakkainna, Puang. Tapi liwe'pi papojinna, ya Allah. Lele ritu lao ri pammaseta almarhum Abdul Rasyid, ya Allah. E Puang, talengngi asabbarakeng, Katabang bainena moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. E Puang, siare-are tu kasi anakna nasalai almarhum, ya Allah. Engka tu kasi siddi welang-pelang nasalai anakna. E Puang, liwa tu kasi napojinna ambo'na, tapi liwa pi tapojinna Puang. Tabimbingi anakna almarhum Abdul Rasyid, ya Allah. Tapancaji wijanna wija yang saleh, ya Allah. Wija tuli millau doangengngi ambo'na Puang. Wija tuli massidekkangngi duai pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Akhir dawana, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.